Pe beus amzer gaour. Ne oa ket ar gwell a mari c'hoari bizmeut, pot. Neus gwell a mare ebet yebe. Burzude pa n'ar ket glepteil. Seri a rambuan. Ma hel an rayonnal ideur o trou? Triban. Trou triban. Gwell or vefe ober gant ur goulolutik, pa vezer var bord an nen de kreiz an oz, darbet e bedin flastra c'han or. Sort traoù ar c'hoarvez. So. Digoual! Petra zo bet. Netra. En emret war da gousket moarvat. Ober aval 15 jours d'ar pesket. Ma c'hoarvez da c'hwezig el stot tarza e pa d'un accident. Mais pler mar Jésus alta. Ah! Mais ya ket mat ganar ta? Rue gavdor ar gwell a mare da c'hoari tout le cus? Neus gwell a mare ebet yebe. Tra war gant o aviel pe o trola var toltek pe... O preder druizel martehi. Ya, da skouer, ya! Ah. Konton on. Konton bras memes. Mon ramad en dro. Laket on bet da druiz gonior. Toelet or bet. Toilet. Mais de peus ar c'hoari zo gant ar tro triban. C'hoari ar vuz. Morse peus klevet anno de son intron wen. Geo, mais ne gret an ket e sort bidet nou. Pa la var an deor ez on gwez da ragvelet ar gwalz ar voud. Selit tuchan. Mais tu chon e dre o fazi, me bet dar bet dom, kad ur gwalz ar vout pik. Evit la red ar verion e meus pon o ober. An intron ven diozor. Eus pen istor o par o zo, e da bler e troaz. Digoual!